Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Limbanak. Sekali lagi saya Cikgu Jason. Kita bertemu dalam sesi pembelajaran seterusnya. Pada hari ini kita akan masuk kepada standar pembelajaran 7.1.3, yaitu lanjutan daripada pembelajaran yang lalu. So dalam sesi pembelajaran pada hari ini kita akan lihat bagaimana cara untuk membina OGIF bagi suatu set data terkumpul dan seterusnya untuk menentukan kuartil daripada graf ataupun OGIF yang telah dilukis tersebut. Dengan itu cikgu ingin kamu buka buku teks. Sila rujuk muka surat 207. Baiklah, dibuka surat 207 buku teks ya. Sila rujuk. Baik. Di sini kita akan lihat bagaimana untuk membina OGIF bagi suatu set data yang terkumpul. Baik, kita perhatikan. Selain daripada histogram dan poligon kekerapan yang telah kita pernah pelajari dahulu, suatu taburan kekerapan juga boleh dipamerkan dengan melukis suatu lengkung kekerapan longgokan. Yang juga dikenali sebagai apa dia? OGIF. Jadi apabila kekerapan longgokan suatu data diplot dan disambungkan, graf berbentuk S akan terhasil. Macam mana bentuk graf berbentuk S tersebut tuh? Dia dalam bentuk lebih kurang beginilah. Itu dia. Jadi OGIF sangat berguna dalam penentuan kuartil dan persentil. Saya percaya kuartil ini kamu sudah pernah belajar di pada tahun lepas di tingkatan 4. Dan persentil kita akan mempelajari cara menggunakan OGIF untuk tujuan berkenaan dalam bahagian yang selanjutnya. Jadi di sini ada beberapa langkah untuk sebagai petunjuk bagaimana untuk kita lakarkan ataupun membina suatu graf OGIF. Baik, kita akan pergi kepada satu demi satu yang ini. Nantilah secara apabila kita bincangkan contoh-contoh yang terlibat lah. Baik. Sebelum itu kita kena faham dahulu ataupun recall balik. Apa yang dimaksudkan dengan kuartil yang telah kamu pelajari sebelum ini. Baik. Kuartil ini bagi suatu set data yang terkumpul dengan bilangan data n, kuartil boleh ditentukan daripada OGIF. Baik. Dan kuartil ini biasanya kita wakilkan dengan Q1, Q2, dan Q3. Yang mana ianya adalah nilai-nilai yang sepadan masing-masing dengan kekerapan longgokan. Jadi contoh dia kalau bilangan data dalam kekerapan kamu itu adalah 100. Kalau kamu masih ingat, maka N ini adalah sama dengan 100 lah. So 100 bagi 4, 100 bagi 2, dan juga 100 darab dengan 3/4. Jadi itu caranya. Ini kita sudah belajar pada pembelajaran yang lepas lah. Baik, tanpa membuang masa, kita rujuk terus contoh 7, masih lagi di muka surat 207. Jadi di sini dicakap jadwal kekerapan di sebelah menunjukkan maklumat kandungan garam yang terdapat dalam 60 jenis makanan. Jadi di sini 60 jenis makanan di sini ini dia telah memberikan kita satu gambaran, yaitu apa? Dia punya bilangan jumlah bilangan jenis makanan. Dan ini sebenarnya merupakan jumlah kekerapan dia lah. Jadi soalan E yang pertama ini ialah bina suatu OGIF untuk mewakili data tersebut. Jadi kita akan buat yang ini dahulu. Dan kalau kita perhatikan di sebelah kanan di sini, ini merupakan jadwal jadwal yang menunjukkan kuantiti garam dalam bentuk selang-selang kelas yang tertentu lah. Dari 100 hingga 149 mg, ada 4 bilangan dia. 150 hingga 199 ada 11, 200 hingga 249 ada 15, 250 sehingga 299 ada 21, 300 sehingga 349 ada 8, manakala yang terakhir sekali ialah 350 sehingga 399 hanya ada 1 sahaja. Jadi bagaimanakah cara kita membina OGIF tersebut?
Baik, kita rujuk balik langkah yang pertama tadi, apa dia? Yaitu daripada jadwal yang kita terima itu, kita kena tambahkan satu kelas sebelum kelas yang pertama, oke, dengan kekerapan dia berapa? Sifar, oke? Baik, kemudiannya apa yang kita buat? Kita kena cari sempadan atas dan juga kekerapan longgokan bagi setiap kelas. Oke, langkah pertama. Apa dia? Tambah satu kelas sebelum kelas pertama. Lepas tu kita cari sempadan atas dan kekerapan longgokan setiap kelas. Oke, baik. Baik, cikgu ambil jadwal tersebut. Oke, kita letak di sini. Oke, ini adalah jadwal daripada soalan tersebut. Oke, soalan itu tadi. Jadi langkah yang pertama, oke, apa dia? Kita kena tambah satu selang kelas kan? Baik, maka inilah jadwal yang kita kena sediakan. Nah, oke. Baik, kalau kamu dapat perhatikan di sini, oke, baik. Kita kena tambah satu selang kelas di atas ini. Oke, satu selang kelas di atas dia. Dan juga kita kena cari sempadan atas serta kekerapan longgokan bagi selang-selang kelas yang ada di sini, termasuklah satu selang kelas yang di atas sini nanti. Oke, jadi apa yang kita buat? Oke, semua data di sini ini, apa yang kita boleh buat? Kita salin saja ke dalam jadwal inilah. Oke, baik, ingat jadwal kamu itu kamu kena ubah sesuai, kamu mesti wujudkan kolom untuk sempadan atas dan juga kekerapan longgokan lah. Oke, baik. Jadi apa yang kita buat? Kita masukkan sahaja dahulu selang kelas. Oke, yang ada dalam jadwal ini. Oke, kemudian di atas dia ini. Oke, kalau kamu masih ingat apa arahannya, kita wujudkan satu selang kelas sebelum selang kelas yang inilah. Oke, jadi daripada selang-selang kelas yang ada di sini, kamu boleh agak apakah selang kelas yang perlu berada di atas ini kan? Yaitu 55 sehingga 99. Oke, baik. Bagaimana kita mau tahu apa selang kelas yang sebelumnya? Satu, kita ikut tengok pattern. Oke, tengok pattern dia. Kedua, kita cari dia punya size selang kelas. Oke, size selang kelas. Dan daripada itu kita akan dapat tentukan apakah nilai selang kelas bagi kelas sebelumnya. Oke, baik. Dan kekerapan yang ada di sini juga kita salin balik. Oke, baik. Selepas itu, kalau kamu ingat arahan itu tadi, dia cakap di sini kekerapan, bagi kelas sebelum kelas yang pertama kita wujudkan itu adalah berapa? Sifar. Maka dengan itu kekerapan pada selang kelas yang sebelumnya itu kita letak sifar lah. Oke, baik. Kemudian apa yang kita kena cari adalah dia punya sempadan kelas. Baik, sempadan kelas senang saja, kamu sudah pun tahu sebelum ini kita sudah pernah belajar kan? Oke, sempadan atas ini kita rujuk kepada macam mana caranya? Kita ambil 99, hat atas kita tambah dengan 0,5 kan? Jadi jawaban sepatutnya di sini adalah 99,5, yaitu ambil hat atas tambah 0,5. Dan sebentar. Kita akan dapat 99,5. Baik, untuk selang kelas yang seterusnya, yaitu 149 ditambah dengan 0,5, kita akan dapat 149,5 lah. Semuanya kita tambah dengan 0,5, maka inilah jawaban yang kita akan peroleh. Maka selesailah sempadan atas. Baik. Kita coba rujuk dahulu apa yang kita perlu buat selepas ini. Baik. Selepas kita siap cari sempadan atas, kita mau cari pula kekerapan longgokan bagi setiap kelas. Jadi bagaimana cara untuk mencari kekerapan longgokan itu kalau kamu masih ingat? Baik, kita perhatikan dahulu dia punya kekerapan kan. Untuk selang kelas yang ini, apabila kekerapan dia kosong, maka kekerapan longgokan dia juga adalah sifar lah, ataupun kosong ya. Baik. Kemudian bagaimana cara untuk mencari kekerapan longgokan bagi selang kelas seterusnya? Masih ingat lagi? Ya, cara dia sama sahaja sebelum ini yang kita pelajari.
kita ambil kekerapan longgokan kelas sebelumnya ditambah dengan nilai kekerapan bagi kelas semasa, yaitu 4. So, 0 ditambah dengan 4, maka jawabannya kita akan dapat 4. Kemudian untuk dapatkan kekerapan bagi selang kelas yang seterusnya, kita ambil 4 tambah dengan 11, kita akan dapat 15. Begitu juga dengan cara yang sama untuk kita dapatkan nilai-nilai seterusnya yang ada di sini, nilai-nilai kekerapan longgokannya. Baik. Setelah lengkap sudah kita punya jadwal, apakah misi kita yang seterusnya? Misi kita yang seterusnya adalah untuk melakarkan graf sudahlah. Jadi untuk lakaran graf, kita perhatikan langkah yang kedua di sini, yaitu pilih skala yang sesuai bagi paksi mencancang yang mewakili kekerapan longgokan. Arti dia, yang mencancang itu adalah kekerapan longgokan. Dan paksi mengufuk yang mewakili sepadan atas. Ini adalah mencancang dan ini adalah mengufuk. So, yang mengufuk ini adalah sempadan atas. Baik. Daripada jadwal kita yang sudah lengkap ini, apa yang kita perlu buat? Dalam kertas graf kita lakarkan dahululah paksi-paksi yang diminta tadi itulah. Kalau ikut panduan, kita lakarkan dahulu paksi mencancang dan juga paksi mengufuk tuh. Dan paksi mencancang ini adalah kekerapan longgokan dia lah. Diwakili oleh kekerapan longgokan, manakala paksi yang mengufuk ini diwakili oleh sempadan atasnya. Jadi kalau kita perhatikan, nilai-nilai yang kita isi, kita coba isi dahulu nilai kekerapan longgokan. So, kekerapan longgokan ini, kalau kamu tengok taburan dia, nilai-nilai dia ini, apakah skala yang paling sesuai kita mau gunakan untuk graf di sini berdasarkan kepada kekerapan longgokan ini. Baik. Biasanya dalam soalan dia akan bagi dia akan bagi panduan, yaitu untuk paksi mencancang dia akan bagi tahu 2 cm mewakili berapa unit. Ataupun 1 cm mewakili berapa unit. Tapi dalam soalan ini dia tidak bagi tahu. Biasanya dalam pemeriksaan dia mesti bagi tahu. So, kalau dia cakap 2 cm kepada 10 unit, maka dalam graf di sini ini sehingga di sini ini adalah 2 cm. Tolong ingat ya. So dari sini hingga sini adalah 2 cm. Maka kalau 2 cm kepada 10 unit, maka kita akan buat 10, 0, 20, 30 dan seterusnya lah. Ini adalah skala 2 cm kepada 10 unit. Tapi dalam soalan ini memandangkan tidak bagi, kita anggap sahajalah. Itulah yang kita akan gunakan, yaitu 2 cm kepada 10 unit ya. Baik. So kita teruskan dengan skala dia. Yaitu untuk kekerapan longgokan 0, 10, 20, 30, 40, 50 dan 60. Manakala sempadan atas, yang ini kita ambil terus. Kita ambil terus, yaitu di sini kita bermula dengan 0. Selepas itu di sini kita mulakan dengan sempadan atas bagi selang kelas yang pertama, yaitu 99,5 dan diteruskan dengan 149,5 seperti yang berikutlah dan seterusnya. Juga harap kamu paham. Baik. Seterusnya apa yang kita akan buat? Kita akan mula plot. Kita akan mula membuat dia punya plot, yaitu untuk plot yang pertama kita ambil kekerapan longgokan 0, yaitu di sini, dengan sempadan atas 99,5. Itu pada kedudukan yang sama lah di sebelah sini. Itu ialah plot yang pertama. Yang pertama. Dan yang kedua, kalau kamu coba perhatikan, untuk selang kelas yang kedua, sempadan atas 149,5 ini dia. Dan kekerapan longgokan dia sama juga dengan 4. So di sini ada 10 petak. Jadi 10 petak 2 cm ini kan mewakili 10 unit. Maka untuk mencari kekerapan longgokan sama dengan 4. 1 petak 1 unit, maka dia sebelah sinilah itu. Baik.
kita coba perhatikan. Ya, oke. Dan untuk yang ketiga pula, yaitu 199,5 di sebelah sini, kekerapan longgokan dia adalah 15. Oke, 15 berada di sebelah sinilah. Oke, kita teruskan. Dan seterusnya. Oke, baik. Maka selesai sudah kita plot kita punya graf. Dan seterusnya, apa yang perlu kita buat di sini? Oke, kita rujuk balik panduan tadi, kita sudah selesaikan langkah yang ketiga lah, yaitu plot kekerapan longgokan dengan sepadan atas kan. Jadi yang seterusnya, yang langkah terakhir adalah lukis lengkung licin. Oke, baik. Yang melalui setiap titik tersebut. Untuk melukis lengkung licin ini, oke, dalam pemeriksaan kamu, pentaksiran sumatif kamu baru-baru, masih ramai yang tidak memahami bagaimana cara untuk melukis lengkung licin. Lukis lengkung licin ini kamu mesti guna freehand, oke, guna tangan. Contoh dia begini, oke, guna tangan saja. Tidak boleh guna pembaris, tidak boleh. Kamu tidak boleh guna pembaris, sebab pembaris dia terlalu keras. Maksud saya, lakaran kamu itu nanti, lukisan kamu itu akan menjadi terlalu keras. Tidak boleh. Sebab dia nyatakan di sini dia mesti lengkung licin kan. Oke. So ingat, mesti guna tangan biasa tanpa menggunakan pembaris. Oke, maka kita akan coba. Oke. Kita ambil daripada sini guna freehand saja. Pelan-pelan saja. Oke, yang penting dia ini pelan-pelan saja. Oke, baik di sini. Oke, kita terus sambungkan. Yang penting dia licin ya, dan dia melalui semua titik. Oke, jika lukis di komputer ini susah sedikit sebab Cikgu punya pen ini terlampau tebal ya. Oke, kalau ikut betul, Cikgu punya lakaran ini ada kelemahan lah. Dia tidaklah licin sangat. Oke, kalau kamu tengok sebelah sini. Oke, mana kelemahan graf Cikgu ini? Coba tengok di sini. Oke, dia sepatutnya licin kan? Oke, tidak berapa licin. Oke. Dan kalau kamu perhatikan macam ada gegar. Oke, macam ada gegar di kawasan ini. Betul? So, ini tidak berapa baiklah. Oke, dan ini pula kalau kamu perhatikan tidak terplot pula di sini. Namun itu sahaja yang Cikgu dapat buat dengan menggunakan komputer di sini sebab pena bagi pen digital ini dia agak tebal, memang susah ya. Tapi kamu boleh buat dengan lebih baik. Oke, nanti kita akan lihat penyelesaian bagi graf ini yang sepatutnya lah. Oke, baik, kita telah selesai untuk lakarkan graf. Seterusnya, soalan B. Dengan menggunakan OGIF yang dibina, tentukan yang pertama, kuartil pertama. Kalau kamu masih ingat, kita sudah bincangkan tentang kuartil itu tadi. Apa rumusnya? Ini dia. Bagi suatu set data terkumpul dengan bilangan n, kuartil boleh ditentukan daripada OGIF, yaitu Q1, Q2, dan Q3 lah. Ialah nilai-nilai yang sepadan masing-masing dengan kekerapan longgokan n per 4, n per 2, dan 3 per 4 n. Dan saya ingin maklumkan, ingatkan kepada kamu yang n per 2 di sini ini juga dipanggil sebagai apa? Kalau kamu masih ingat, yang ini ialah sebenarnya median. Dia sebenarnya ialah median lah. Baik. So, macam mana cara untuk kita mau tahu apa nilai n ini? Sangat mudah. Dia sebenarnya merupakan kekerapan longgokan. Ini kekerapan longgokan. Ada terkurang di sini. So 60 inilah. Ialah dia punya kekerapan longgokan. Ataupun kalau kita rujuk balik jadwal kita, ini adalah kekerapan longgokan kita kan? So bila nilai n dia adalah sama dengan 60. So, ini dia.
Oke, bilangan data n sama dengan 60, maka kita kena cari n sama n per 4, n per 2, dan juga 3 per 4n. Oke, baik. N per 4 ini adalah kuartil yang pertama. Jadi sama-sama kita coba buat dia punya pengiraan di sini ya. Oke, baik. Maka untuk mencari Q1, oke, formula dia adalah n per 4. Oke. Baik. Jangan salah paham, apabila kita ambil nilai 60 ini dibagi dengan 4, apabila kita dapat jawaban dia, itu bukan kuartil 1. Oke, itu adalah bahagian di kekerapan longgokan di sini. Oke, baik. So, kalau kita coba kirakan 60 bahagi dengan 4, sebab n dia adalah 60, maka kita akan dapat jawabannya sama juga dengan 15. Jadi ini adalah dia punya kekerapan longgokan bagi kuartil yang pertama. Jadi apa yang kita kena buat untuk mencari kuartil pertama ini? Oke, kita kena cari di manakah kekerapan longgokan 15. Oke, sebab kita sudah dapat 15. So sini 10, ini 20, di antara dia ada 15. Kita lukiskan satu garis mengufuk. Guna pembaris ya, guna pembaris. Oke, apabila dia bertemu pada garis ogive kamu ini, apa yang perlu kamu buat? Kamu lukis satu garis mencancap ke bawah dan coba tentukan nilai tersebut. Oke, dan nilai yang kamu dapat tentukan di sebelah sini ini sebenarnya merupakan jawaban bagi kuartil yang pertama. Jadi daripada graf Cikgu ini, berapakah nilai kuartil pertama yang kamu boleh nampak nih? Oke, nilai kuartil pertama ini adalah sama dengan 199,5. Jadi jawaban untuk kuartil pertama ini adalah 199.5 lah. Oke, untuk kuartil kedua, oke, ataupun median dengan kaidah yang sama tapi rumus yang berbeza lah. Oke, untuk mencari median ini dia n per 2 ya. So, n per 2 di manakah bahagian di kekerapan longgokan itu? 60 bahagi dengan 2. Jawabannya adalah 30. Maka di sini kekerapan longgokan ini adalah kekerapan longgokan. Ada sedikit ralat. Oke, jadi 30 kita guna pembaris. Oke. Oh, seperti apa? Oke, kita guna pembaris. Oke, mungkin Cikgu boleh guna yang ini, tapi pastikannya garis berputus-putus ya. Oke, apabila kamu lakarkan. Oke, dia akan bertemu dan seterusnya turun di sebelah sini. Oke. Pastikan garis berputus-putus ya apabila kamu buat. Oke, jadi di sebelah sini ini, oke, kalau kita lihat nilai di sini ini sebenarnya adalah Q2 lah. Oke, Q2. Oke, berapakah nilai bagi Q2? Sangat jelas adalah 249,5. Jadi kuartil kedua jawabannya adalah 249,5. Dan akhir sekali kuartil ketiga, oke, kita cari dulu bahagiannya, yaitu 3 per 4 darab dengan 60. Oke, dan apabila kita selesaikan, kita akan dapat jawabannya sama juga dengan 45. So, kita cari di sini di manakah dia 45. Oke, lakarkan garis berputus-putus itu. Oke, tidak apa. 50, so 45 di sebelah sini. Oke, guna pembaris ya, guna pembaris. Dan seterusnya sampai sini dia akan turun lah. Oke, tidak ada pembaris di sini, tapi kita coba tentukan lah. Oke, ianya jatuh di sini. Oke, so kita tentukan nilai dia berapa di sini. Kali ini dia tidak tepat, dia tidak tepat-tepat jatuh di nilai nilai ketara ini. Oke, so dia jatuh di sini. Kamu kena tentukan lah. Oke, menurut si petak yang ada di sini. So satu petak ini mewakili
Oke, kita coba kira berapakah nilai bagi satu petak tuh? 299,5. Kalau kita tolakkan dengan 249,5, maka kita akan dapat jawabannya adalah 50. So, 50 ini kalau kita bahagi dengan 10 petak, arti dia satu petak itu nilai dia adalah 5. Oke, so kalau kita kira sampai di sini, oke, jawaban dia adalah 284,5. Oke, so di sini. Maka ini adalah kuartil yang ketiga lah. Oke. Kuartil yang ketiga yaitu 284,5. Oke, baik. So, inilah deh. Oke, kita sudah berjaya untuk jawab keperluan soalan yaitu ketiga-tiganya lah sekali. Kuartil pertama, median, dan juga kuartil ketiga. Oke, baik. Nah, inilah jawaban di dalam buku teks ya. Oke, kamu boleh perhatikan. So, penjelasannya Cikgu sudah terangkan tadilah. Cikgu harap kamu boleh paham. Dan oke, kalau kamu perhatikan inilah graf yang sepatutnya, yang graf licin. Oke, tidak boleh guna pembaris. Alright. Dan gunakan pensil sahaja ya, jangan guna pen. Jadi untuk menentukan kuartil pertama, kedua, dan ketiga ini, oke, garisan yang melintang dengan mencancang ini mesti putus-putus, mesti garisan berputus-putus, dan tentukan jawaban yang ada di sinilah. Oke, jadi oke, kesimpulan yang kita boleh dapat daripada contoh tadi itu, oke, kedudukan kuartil yang pertama itu kita boleh cari yaitu 1/4 darab jumlah kekerapan. Ini kedudukan kuartil pertama, Q1, kedudukan, bukan nilai kuartil pertama, kedudukannya. Yaitu untuk contoh ini kita dapat Q1 199,5, kan? Yaitu kedudukannya ialah 15, sinilah 15. Oke, untuk kedudukan yang ini 30. So, sinilah 30, dan untuk kedudukan ini adalah 45, sini atas 45. Right? Oke, jadi itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Oke, hari ini kita telah berjaya untuk membina OGIF bagi suatu set data terkumpul. Oke, dan seterusnya kita berjaya untuk menentukan kuartil ya. Pada pembelajaran seterusnya, oke, Cikgu harap kamu semua masih ingat apa yang kita ajar, apa yang kita belajar pada hari ini. Dan pastikan kamu buat kerja rumah yang Cikgu suruh dalam Google Form nanti. Oke? Sekian dan terima kasih.